qu'à 23 ans, si j'ai un copain, je me marie déjà. Bah, moi aussi. Moi, pour moi, le mariage, c'est la base. Moi aussi, c'est Genre, voilà la robe blanche, avec une montre derrière. Tu vois, c'est super cool. le petit verre qui arrive. D'abord, c'est l'emménagement et tout. Maintenant, moi, le bébé, peut-être, j'ai trop hâte d'avoir un bébé à ça. D'abord, je vais travailler et tout. Oui, Et puis d'abord, là, un travail à logement. j'aurais trop hâte de l'avoir. C'est ça, d'avoir le sien, de s'occuper de tout. Si jamais je suis enceinte, j'habite oui, je travaille. Mariée à quoi, s'il te plaît? Coisa tortura, coisa tortura. Coisa. Não, mas não é Os alergias, os abatidos. Ah, vous êtes là pour la grande ensemble, c'est qu'on est en complexe. C'est qu'on est en carapace.
Ils vont mettre, non, en plus on va mettre les mêmes bâtiments, on va mettre le masto du bord.